Ya, ini anggota lagi merakit wall decoration untuk masjid Darussalam Batu Aja. Ini ada 2 layer, satu ornamen utama, ini layer kedua untuk variasinya. Jadi ada 2 warna untuk variasinya, ada warna kuning emas. Untuk yang utamanya kita pakai coklat tua mengikuti yang sudah ada. Nah, ini mesin kita sudah datang, tinggal menunggu koneksi elektriknya saja. Mudah-mudahan dalam waktu dekat sudah bisa beroperasi. Dan setelah tahun 2021 ini bisa beroperasi. Ini mas-mas yang ganteng-ganteng lagi setup dengan saya bisa besok. Alhamdulillah kegiatan kita. Terima kasih.